jamao tamole to nukhu kami kobo nano kar nogo achuk tamo manna to dalbi dalbe marno ka ani hawa am to putishe tini sheleng khani wi dongani nakha ani nogo am to putishe ini koroni dongani nakha eto panthor ani ham sibeba nogo mai ani mang to masibeba ani mang to ani nakire thu shai shai langma joy fano thu Ibrahani sini jabana bani Ibrahani sini jabana bani Jum jata shika chalai ho Han basha ke jungle basa ja Yapri basha ke jungle hilai ja Rang sang ni hano piyok na hene Ibrahano jang narang na bagi Ibrahani sini jabana bani Chini choba buni no khuk shegnaniya ewa buni man thano shegnaniya chini choba do phano shikagnaniya chini o choba buino nashlenaniya o choba le kemajak khoguitlangjak chini ha mai ram tei shini muno kipli tubunani she Erang gogo kotor klaibo suntai kipiliya Sini hano yakariya Sini total ini 9 families te 20 putar BJP ya kari tipra motha patigo joining khaifeka borono belai belai kya hamba nangnai bubagrano logirogoi tani ke chung chiko chini odikar BC election khainani pojonto chung chini bubagra supreme court thangoi chobama khaika tini প্রায় 10 বছর কানানি নাই তংখা বিসি ইলেকশন 2016 ni sini tabok sudra bisi election khaide ni bagoi kami amchai ni chini prasal lupurok belai khe orthonetik babe bonchi tongoi tongkha hani bangoi ni chini bubagra bono supreme court level pojonto fight khaioi supreme court ni rai nai chi tabok tongai jak boskango sung supreme court ni rai manai bisi election unani bagoi bahairo khene chung teibo chini odikar je oro jaga tiprasani odikar maya ang tongmani no जों kha baksa khlaiwi teibo agini se bodol kobang khlaiwi जों chobak khalini hnoi dini phainai rungno ang blai blai khe barbar no hamai maya phar blai khe hamai